Oeddwn i. Oeddet ti. Oedd. Oedden ni. Oeddech chi. Oedden nhw. Dwi wedi blino. Oeddwn i wedi blino. Oeddwn i wedi blino. Lle maen nhw? Lle oedden nhw? Lle oedden nhw? Dach chi'n gwybod? Oeddech chi'n gwybod? Oeddech chi'n gwybod? Oeddwn i. Oeddet ti. Oedd. Oedden ni. Oeddech chi. Oedden nhw. Lle 'dan ni? Lle oedden ni? Lle oedden ni? Lle oedden ni? Dwi'n hwyr. Oeddwn i'n hwyr. Oeddwn i'n hwyr. Oeddwn i'n hwyr. Wyt ti ddim yma? Oeddet ti ddim yma. Oeddet ti ddim yma. Oeddet ti ddim yma. Mae o'n siarad Cymraeg. Oedd o'n siarad Cymraeg. Oedd o'n siarad Cymraeg. Oedd o'n siarad Cymraeg. Pwy ydyn nhw? Pwy oedden nhw? Pwy oedden nhw? Pwy oedden nhw? Pam dach chi'n chwerthin? Pam oeddech chi'n chwerthin? Pam oeddech chi'n chwerthin? Pam oeddech chi'n chwerthin? Oeddwn i. Oeddet ti. Oedd. Oedden ni. Oeddech chi. Oedden nhw. Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Do you have a smartphone? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? What is a banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. I can't remember where I was. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. What are you eating? Or, what do you eat? Be ti'n fita? Be ti'n fita? Be ti'n fita? We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. You weren't listening. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. Do your children have a pet? Oes gan dy blant ynni fel anwes? Oes gan dy blant ynni fel anwes? Oes gan dy blant ynni fel anwes? Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Where exactly were they? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? There is no sugar in the house. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Did someone else see the shark? Nath rhywun arall weld y siarc? Nath rhywun arall weld y siarc? Nath rhywun arall weld y siarc? It wasn't you. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. Dim ti oedd o. We were tired. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. May I see the car now? Yes, of course. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Max didn't have a car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Did you catch something last night? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? He has two sisters. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. I am going to walk the dog. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn.